Teb chaws Nyab Laj mas tsaus nti xwb na, tim tej roob no huab hiav nkag zis xwb. Pom tus dej ntawm no kho siab tiag tiag li lawm. Txoj kev nrad mus qhov twg na? Tuaj, tuaj saib peb mus saib ua ke na. Tus dej, tus dej ntsuab xiab hauv no yog dej Naj Mub na, tseem muaj ib txoj kev taug tus dej nce toj lawm thiab. Tuaj txog teb chaws no mas kho siab tiag tiag li na. Tus no yog tus pheej coj ib zos no, sawv daws, tus ntawm sawv daws no, yog tus Neb Cem. Cov niag xia. Tsis tau ncig kom peb plaub ncig thiaj li ntom li no nej phooj ywg mas. Ces yog tias peb caij nkaum rau qaib no ces nws plig xwb os. Xyov pab li peb cov Hmoob Yaj ces nkaum tsis nkaum rau qaib li. Txaus ntshai luaj. Qhov txog txog seb tawm ntawm seb sib tham seb mus cas kuv tsheej ntxiv rau. Mus ntes tsheb tid sib tham seb ua cas seb mus cas tsheej txog. Mus sib tham tom tsev seb mus qhov twg tsheej txog. Zoo nkauj thiab, thov tos nej sawv daws, nej txhob xav cas na mog. Peb nrog kuv ib pas dej sib ncig tshaj plaws rau sawv daws. Siab lauj. Los txog xub ntiag sawv daws yog, los yog tab tom yog xyoo tshiab rau nej. No na, tuaj txog ntawd Loj Vaj Pov thiab niam loj Vaj Pov nkawd lawv tuaj nrog nkawd noj peb caug. Los na, coj nej mus saib peb Hmoob Nyab Laj noj peb caug na. Tais no yog cawv xwb. Kuv ntshe kuv taub tsaug thiaj haus ib diav. Tab sis mus lub khob rau rau hauv mas coj haus xwb. Kuv thiaj xa ib diav tas, kuv tsis tau xa xwb. Nyob nram Mus Xeem, ntawm kiag ntawm ntug choj Mus Xeem pem Mus Loos ntug choj tas no na. Tij laug hu ua Vaj Pov Xeem Yaj na. Nyob puag tom tub rog puag tom Hanois puag tom, kuv tej niam txiv tus no yog puag los peb caug no ces los xwb. Ces txais kuv coj nrog peb caug, txais kuv coj nrog peb caug ces tab tom txog kiag no ces tab tom tau mus tos ces tab tom los noj hmo. Koj ces koj haus ob lub los koj haus ib lub ces sab koj xwb. Tsawg koj. Peb xaiv li lub na ces koj sab koj na. 30 xyoo tshiab thiab yus muaj txij muaj nkawm ob lub kiag txhob mloog lawv hais na. Mloog lawv hais. Seb rov qab teev dua na. Ob lub, ob lub, ob lub kiag. Ob lub. Ib chim yuav tsum muaj khob loj los thiab mas yog. Khob loj tsis muab tsis mas ob lub, ob lub teev tsis puv. Xyoo tshiab tuaj txog koj yuav los koj ib leeg los haus ib lub mas tau. Yuav koj, yuav koj. Hais no na, dej cawv ces kuv xav tias yog txhob mus lwm qhov los ces peb yog lub ntias cawv xwb tsis yog. Tab sis mas peb cov mus tim hnub no ces muab tais hliv ces muab khob rau hauv coj los haus. Yog nej tsis haus cawv, yog nej tsis haus cawv, yog tsis haus cawv ces peb mus, peb sab tom qab peb mus na. Tom Hà Nội los peb caug. Rog xwb ces ntawm peb nyob Thaj Xeem los tsev ces peb caug nraud ces pom tau tuaj ces ho tau ntsib tij, thaj ntsib haus cawv no, thaj ntsib haus cawv no. Muab diav noj mov rau kuv noj niaj hmo. Muab rau kuv noj niaj hmo tso, peb mus tim txiv Nom Yias xwb. Mus txiv Paj Teem los. Twb tsis haus cawv. Paj Teem ntawd ces peb mus tim kuv rau noj tid ces lawv yuav mus thiab ces peb mam los ntawd ces mam los. Tag kis wb mus pem, wb mus haus pem kom tsim nyog na. Pab yog tiag pem tos wb ntev. Tag kis coj niam tij thiab peb mus pem kom peb tib qhab nab mam mus peb thiaj li lom zem. Tau. Mus. Twb cia siab tuaj ntsib koj, tuaj saib koj ntag hos. Lub koj lub dab tsi tuav kiag siab yog. Nqaij nas ci tog rau xyoob na. Qhov koj, qhov koj mas tau noj ntev. Paub hais tias neb muaj no mas kuv tos neb. Koj yawm txiv thiab kuv txiv ces tij yug kuv yug xwb mas. Nqaij nas los? Yug tog raj yog? Yug tog raj ces muab tog raj phua faib. Tiag tiag mas muaj lub phaj rau, koj rau phaj tsis qab lawm. Yog kawg, no thiaj qab, thiaj qab, qab ntshiab. Yog kawg. Tseem xav tau cov ntses coj los ncug tog raj noj mas muab phua kiag mas ntshuav yog. Lub koj thiab. Cov kwv tij nyob teb chaws Los Tsuas los nrog peb tsiab peb caug na. Tam sim no peb caug, yawg tsiab peb caug ntawm yawg tij laug Yawm tsev na. Zoo siab hnub no. Zoo siab ntau na. Peb tsiab peb caug ces li no xwb ntag. Tshaj no tsis muaj na. Tsiab peb caug no xwb ntag na. Peb mam nqa raj lawv saib xwb. Peb noj cov hauv muab raj rau coj mus saib tom qab ces peb noj qhov no tseg lub raj nej saib xwb. Lawv tub hav zoo kawg thiab. Thiab nim no muaj nqaij nploos thiab na, nqaij nas thiab, muaj ntsis taum mos thiab. Tas li ntawd los muaj zaub tsuag thiab yom. Ces kuv zoo siab ntau tias hnub no kuv tuaj Nyab Laj teb los yog tuaj teb chaws Việt Nam, ces kuv tso me ntsis rau peb saib xwb na. Tus tom no kuv tus yij na, tus hnav tsho dub no yog ib tug aib nub nyob rau teb chaws Los Việt Nam yom.